Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lilia at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada John Ray Altero ti Tabuk City, Kalinga from Janice ti Canada. Happy 53rd birthday kani Mama Cnida Castro, kan happy 80th birthday kani Inang Leti Castro ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Makablaawan ni Reynaldo Jose, kan advance happy birthday kani Daisy Jen Jose ti Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Virgie Coles ti Hong Kong from Elizalde Coles. Happy birthday Jerry Manangan, kan makablaawan amin at taga Santo La Union ti Silapan at Tio Villanueva family. Daador Manangan ti Inabaan Sur, Rosario La Union from Yara Asiana Manangan. Shout out kada Jasmine Rivera, Jenny May, Edromel Kalubong, Homer Alamo, ken Marisa Mangalindan, Dante Velasquez, Dave Nathaniel, Princess, and family ti Germany from Imelda Velasquez. Lardisabal ken Oria family from Christy Oria ti Hong Kong. Ariel Ruiz Bergot ti Puerto Princesa, Marcos Selec family ti Cervantes Ilocos Sur,
ken mangultong family ti Bauco Mountain Province from Carcel. Father ko ani Gilbert Losada ti Lalo Cagayan ken Lola Asyon from Gemaline Losada. Pamilyak dita Katabayungan Kabagan Isabella from Eve Malsi ti Italy. Shout out kanile Nikki Alejo. Rumbawa ang Batali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie. Kalubong family from Edromel Kalubong. Dorotan ken Masalbang family ti Tabok Kalinga. Gaspar Bautista family ti Kalipkip. Betty Aritao Nueva Vizcaya from Mercedes Bautista ti Singapore. Gani Matusalem, the Jeneline, Kimberly ken Lady Len ti Barukbok Isabela. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lilia. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag OFW man wenno saan. Ilingad na klaangan manang itinagan a Lilia at taga Isabela. Adan asawa kanduan ti anak ko. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngag. Kat sapay kumata makaibati iti adal. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lilia anak, adda ka di aramidam itangal daw. Awan mat nanang, naglaba akmatan idi kalman. Apay aya, adda pangibaunan nyo kanyak. Ay mapanta ko madalusan jabalay ni uncle mo, ang mga nukala at asumangpat. Aywan nanang, dimot ko na ni uncle asumangpat manan itaabulan. Isubati ko na idinaudi ang nagsarita kami iti telepono. Ang saan pa imot nga imawag aging gaita? Matuloy nga tang agawid, nanang. Ororayak garud ti awag na. Ang masapul ang mapantadalusanan di balay na. Tapno nakasaganan to nukalaat nga agawid ni Uncle Mau. Ayun, nanang. Nakababain mo't ka ni Uncle. Ama no ibagana asala madalusan no namnamaan tayo asumangpet. Ay naimbag nga rod anak ko, tada ka amangkit kita iti balay ni Uncle Mau. Rumbang laang nanang, nagadon tinaitulong ni Uncle iti pamilyami, nang runa kadagiti anak ko. Malang nga rod, mapantan agdalos na awan ti aramidam. O sige nanang, taynak pa nga rod agpalas, agpakadakmatan kanila kay ko. Hala agawa am nga rod, tapno na sa patabot laang amalpas. Mayat mat dito tugawam dita. Saan ka kadi arumor ita, Elmo? Kit-kita mo ta dya kagpikpikat. Di sa anak nga radarumuar. Sa apay nagpiloso po ka. Apay, saan ka mapanagsapol iti pakitrabahwam? Laglagi pam, awan kwartata yon. Relax ka kadilang, Lilia. Chill. Nagbara ti tiyempo na parwaran na. Sige nga rod. No di ka rumwar, mangisa ang kanton inton madamdama. Tapno jay to lamasidan ti ilutok inton sumangputak. Apay, papanamaya. Mapan mi dalusan di balay ni Uncle Ed. Apay, sumangput man na uncle mo? Isumati ko na ni nanang, ngam di mi payam mo no kaano. Ni, mayat nga rod no kasta. Ado man di masarabon. Ada ko maimot na adilata. Apay, namnamaam nga ada itad ni Uncle kan ka. Saan pa'y nga rod asigurado sumangput? Hasta unay ragsak mo. Siyempre, bakit? Tani, malanitan man ti subilan. Dahil tati paglaingam. Maala nga rod, mapanakon. Tap na masapa kami matla ang amalpas ka ni nanang.
Nay, ni Ed patakabsat ko ti umawawag. Hello, Ed, ading kaw. Naimbag man tayo mawag kan. Wan manan, pasensya ka no, italamanan na nakaawag ha. Adupay nga minti inurnos ko papeles para iti panagawid ko. No kasta, matuloy ka nga ron nga agawid, ading. Wan manang, ito no may alawas ti flight ko. Ay wan, pakidalos yun ton ti balay ko, Dalpasan, ading. Nagdalos kami ka ni Lilia. Kanayon mo tadalusan ni Lilia kat di balay mo. Naimbaglangan tada ni Lilia amapan mangkit-kita iti balay. Ay wen, kumusta kayo ngay gaya, manang? Anya ti kayat mo pasarabo? Nasaya at kami mo't dito, uy. Ay di mon panunutan ti pasarabom, tadi pa iso nga imutam. Malangarod, di tanto lang di pagkatangan tayo. Agandad ka nga ron iti biyahe maading kaw. Urayan may ti sasangpot mo. Lilia, anak, imawagan ni Uncle mo nga, Ed. Anyangay, nanang, matuloy ka di nga gawid ni Uncle? Wen ka now, intun sumaruno ka no alawas ti sasangpot na. Ay, naimbaglaangan ta nakadalustan. Wan nga ron, nanang. Sa bagay, kanayon ko mo't ama pansuksok nalan di balay na. Iso kanayon mo't ama dalusan. Naimbag mo't no makabakasyon manan. Dito'y laang Pilipinas ang makarelax ti Uncle mo. Adumot nga min ti as-asikaswan na iti ayanda. Naimbag nga ron ta kanayon nga agawid, nanang. Sigurado ang maragsakan mo't laang dagiti anak ko no makita daman ang niluluda. Naayat nga min ka dagiti ubeng kan saan ang naimot. Basta nasaya at kakenkuan na, maparaburan ka. Nalaing at tumulong ng runa ka dagiti ang kasapulan. Ang basapol nga ipakita mo't nagagat ka. Di na kayat ti tao asadot. Kanayon ko nga ron abagbagan ni Elmo, nanang. Nga agbiro kiti pakitang danan na. Nakababain no makitan to ni Uncle nga awan trabaho na. Ay, jak manab mo di ta asawam. Nakasulsulit tumot nga men. Iso asaan ang makasapol iti permanente at trabaho na. Bagbagaam, Lilia. Saan akayat ni Uncle mo ti tao asadot? No kayat yo at tulungan na kayaw, aggagat kayo nga road. May sakabsat ni nanang ni Uncle Ed manang Emmy. Iso ti makakaado amang tultulong kada kami, tunggal ada pagkasapulan mi. Kan manipod pa idi, talaga asustentado nan ni nanang. Nasingpat ni Uncle ko, iso na laeng takagura na dagiti tao asadot. Dagiti mang namnama laeng iti maited kadakwada. Kanayon ko mo't abagbagaan ti asawak, taawan ti masapulan na permanente at trabaho na, taadakat nga rudsad sadot na. Ninanang ti tumultulong kada kami, babaan iti ititad matlaang ti kabsat na. Isong ar-aramidan mi ti amin a panagasikaso, tunggal sumangpet ni Uncle dito'y Pilipinas.
Kumusta nga iti biyahe, maading ko? Nasaya at matmanang. Isunalaeng tanaw at iwat ti biyahe. Himpagarok ming araw no saan ka matuloy nga agawid ita. At napay ngamin inasikasok sakbayan nagbakasyonak. Kat kumusta kayo mo't nga dito'y manang? Ay, isulat ta nga iso ading ko. Kaas iti Diyos, nakaradkad mo't latada tao. Good. Kasta ti kayat ko amang ngagan. Ay, wen, ayan ni Lilia ka anak manang. Ay, katkas iti sigud aading ko. Dapat nakitsinda ka dagiti paboritom amakan, ta iso ka no ti iluto na. Day takit ti kayat ko iti dadya ka anak. Naasikaso launay kanya. Rumbang laeng taado mo't tinaitulong mo kadakwada. Sa bali pa'y dagiti maititid mo para ka dagiti apu ko ta. Manang, rumbang lang nga maparaburan data nasingpot ni Lilia. Pagyamanak unay mo't dagiti maitultulong mo ading ko. Ala umalati wakpay nga rudita balay, taditan ti paglutuan mi ka ni Lilia. Ayabad na kantulaangan intun mangantayon. Aginanakapay, ading ko. Pinayaban na kami kano, Uncle? Wen, Elmo. Kumusta ti pa nagbihag? Kasi ti sigod, Uncle. Awan pa'y permanente at trabaho ni Elmo. Saan mat niya minakanayan nga da pakitang danan, Uncle? Pasarayad da, ngam adagundawa iti awan. Ay, narigat ti kasta. Nangrunak at dumakdakil ang dagiti anak yo. Wan nga rod, Uncle. Mababain kami nga rod. No kasta nga da itadyo para kadagiti ubing. Kaya't kayo tulungan tapno, maadaan kayo ti permanente apagberukan nga gasawa. Ha? Ni, anya ti kahit yung asawan, Uncle Elmo? Ay, nakababain samot una yan, Uncle. Adun tinaitulong nyo kada kami. Lilia, awan ti rumba nga pagbainam. Kaya't kung agipatakdar kayo iti istora pag tinulungan nyo abantayan nga agasawa. Total, amumatag karpentero si ka, Elmo. Si kanti mga ipatakdar iti aramidan tayo nga istor dito isangwanan ti balay. Uncle? Di kayagdanag. Siyak ti gastos. Kanikan kayo iti puunan nyo. Punuan tayo iti tagilako ti may patakdar na istoryo. Kaya't ko asakbay nga agsubla ka dya abroad. Mangrugi kayo mutan nga aglako. Onya, kaya't yu ka di iti singasing ko? Kaya't mila unay, Uncle. Uncle, katagyaman kami. Ikarima di kagbabawi iti panang tulong yu kada kami. Rombang laeng. Tapno saan mo tamasayang ti itad ko ang negosyo yung agasawa. Agtinulong kayo. Tapno saan ka na mapmapan makitang tangdan, Elmo? Malpasan ti may patpatakder nga istor ading ko. Talaga ngayon paapurak ka ni Elmo manang tapno makarugi damutan. Agkatang kaminton ka dagiti tagilakot tapno may pagnamutan ni Lilia ti permit da iti munisipyo. Ay na, agyaman kami iti ado atulong mo ka dagiti agasawa ading ko. Kaya't kung ay ka iti tsansa ni Elmo manang. Parang nagbaliwan no dan bukod da negosyo. Kas mapaliw ko ngamin kat at kasadsadot na agtrabaho. Marang agbalimot no dan tistor da agasawa. Rumbang laang atulungan na dita ni Lilia ading ko. Tapno mapaduras da tistor da.
Ado dagiti nang rugi iti basit nga store. Ngam ita, nagbalinan a grocerya ti sigod a basit nga istorda. Kasta ti kayat ko mapasamak kadakwada manang. Tapno may saganaan da ti masakbayan dagita anak da. Narigat mo't namang namnama dalatan iti maited at tulong kadakwada. Agpaisot ako na, maading ko. Si kanto ti kanayon nga awagak manang, tapno kumusta ti kasasaad da. Nang runakat ni, maungpot man ti bakasyon ko. Ngam kayat ko ang makarugidan nga ag-store, sakbay nga agsubli ak ije abroad. Nagatang amin na nakasapulan iti malukatan nga store, lakay. Talaga pinuno ni Uncle. Kinumpleto na talaga. Ay na, nagmayat nga ang darita no adan bukod mo ang negosyo niya. Bakit? Wala. Iso nga awan pambar mo itan amarigatan ka nga agsapol iti pakitang danam. Addan di store nga imatunan ta. Saan tapay amaya dayo dito balay? Kan mabantayan tapay ti balay ni Uncle Ed. Wen nga Rod, hindi ka agdanag bakit? Tulungan ka amang paduras iti store ta. Ay, Wen, kaano ayaw di pa nagsubli na Uncle di abroad? Inton ka ni kaduan ngal daw. Imbilin na masapul ka no anapaduras tanti negosyo ta, inton sumaruno nga agbakasyon. Sigurado day talilya. Makigtutulakit din Uncle na makita na nakaslag groceryan ton di store ta. Ay, sapay ko malakay. Namnamaak day ta nga imbagam. Sakbayan nagsubli ni Uncle Ed ijay Amerika. Nalukatanan ti store nga imbati na negosyo mi nga agasawa manang Emmy. Kasta unay aragsak mi iti asawak, tadan pangalalaan mi iti pagbiag mi iti inaldaw. Di tanga Rod napaliiw ko ti panagbaliw matan ti asawak. Gimmaget idi addan store mi. Iso ti ag-purchase kadagiti tagilako mi, kan pasaray iso pa'y ti agbantay iti store no adda ubraek iti balay mi. Aklo nagagimmin awa ti biag mi manipod iti manang. Maipapaaymin ti amin akasapulan dagiti anak mi. Kanayon mat nga umawag ni Uncle tapno kumustaan na kami. Maragragsakan mat tanapaduras min ti imbati na negosyo kada kami nga agasawa. Agingga, idi addanadlaw ko asabali nga iwas ti asawa. Nay, apay nga may sakamot dito'y tsendaan nyo anak ko. Sa dino ti ayan ni Elmaw. Diyak nga rod mo nanang. Diyak na si puta na pimanaw. Ado nga minti agat-gatang itay. Ha? Ay, mga no dalaang napanan na. Ngam itay pa'y nanang. Amo namot nga do ti agatang. Nang runa no sumipngetan. Ita ka dilaang nga napasamak ti kasta. Sumagmamano nga rodan nga aldaw nga agkarapukaw nanang. No damagak, napan ka no laang nakiin ni istorya iti kumpare na di taabagatan. Da, paliiwa balilya. Awang ano damotin sa baling araramidon da iti kumpare na, iso akanayon ang mapanijay. Da itangaron ti pagdandanagak nanang. Tanapaklan a palotero da di kumpare na.
Ay sos, di mo itulok ang maguyugoy nga agpalot ti asawa madakaw. Dakkel a kwarta ti kasapulan day ta abisyaw. Saan man siguro nanang? Di kay agdanag tabantayak ti asawak. Lakay, mapukpukaw di indulin ko apag purchase kadagiti tagila ko inton bigat. Inalaman niya. Kansa din o tinagapwam. Apay nga itakala nga agawid. Rabiin. Pasensyakan bakit? Binulod ko pa lang ti kwarta, tanapan kami nakiderby ka ni kumpare. Daksang gasat tanabak mo ti pinistahan may ti dakkel. Anya? Impaabak mo iti palot ti paggatang ta iti tagila ko. Unay ka mo ton Elmo. Kaano pa yan nasumok mo da iti abisyo? Di ka kadagong ungutin bakit? Sana bali, makabawi ak tumot lang. Tanda pa'y planom apang kipalot manan? Agpudno ka man Elmo. Isumot lagayam atunggal si kati agbantay di store. Kat nagbasit ti mapaglakwan. Tagayam? Kupitem ti ipapaabak mo iti palot. Kunak mo ta makabawi ak tumot laeng. Anya ka kati? Katanya nga rodan ti paggatang ta iti tagilako ta. Nagbasitan ti nagyan ti store ta. Di igatang mo pa laeng di naglakwam ita. Manayunan tumot laeng. Darag mo na ya. Ay na, diyak mo no niya ti sawakan ka Elmo. Makapabuisit ti kasta nga aramid mo. Nay, apa ingay ang nagbasit beton tinagyan ti istoryo Lilia? Nagado ti awan at agila ko yaw. Apay, di kay pa'y napan naggatang. Naggatang ako ni Idikalman nanang. Day talaang at talaga tinabaulan ti awit ko akwarta. Day, apay ngay. Kat no saan ba takas taas igod? Nap-nap no kasta nga ag-purchase kayaw. Ay, naladawon idinamwak. Akup-kupitan nakgayam ni Elmo nanang. Anya! Makipalpalot mo't gayam. Isumot la atunggal iso ti agbantay. Nagbasit ti mapaglakwan na. Diyak mo't madmadlaw abo mas basit mo't gayam ang tinagyan ti store. Anya! Ay una yan. Ay awanan Marpogan ti storyaw. Dito iti pangalaan nyo iti masapsapol yu iti naldaw. Sakat agala pa'y dito iti pagpalot na ti asawam. Di pa'y kat naungaw ti tubo yaw agraman po unan yaw. Nanang, anya laengen nga iti baga ni Uncle yaw. No maamuan na analogi ti istor nga intad na kada kayaw. Di kayla nagbain mo tan. Diyak man amo ka ni Elmo nanang. Talagang awan arapaap na iti biyag. Diyay labukod na pagragsakan ti pampanunutan na. Ita, awanan. Kasano pa yung makabangon kami? Nagsaya atan ti biyagyo, idinapadurasyo ti negosyo yo. Ita, agsobli kayo manan iti sigod akasasaadyo iti biyag. Di yun namnamaan at tulungan na kayo pa'y ni Uncle Yaw, apaman amaamuan na daytoy. Mangibabain na talaga di asawam. Hello, Ed. Ading ko. Hello, Manang. Nakaawag ka, mate. Pasensya ka na, no naisturbo ka, ading ko. Imawagak, tada na patag nga ibagakan ka.
Anya day tamanang. Kasla importante matlaunay. Talaga nga importante ading ko. Mabainak la ko maamang ibagang masapul amaamwam. O sige manang, dumdum nga ka. Ading, nalugin ti istor nga imbatim kadalilya. Nasumok ni Elmo ti makipalaut. Saan nga mo ni Lilia nga itigayam istor ti pangalalaan na iti ipalpalot na. Anya, naglukon day tatao. Di nala pinanunutin adita ti pangalalaan day ti pagbibiyag da. Isungaintad ko day takadakwada manang. Takayat ko asubukan da asawa ni Lilia. Parang agkagatmatan kun kunak. Una yan, tasan mo't gaya. Nakababain paikit din kan ka. Amo ka nagbanugam amin nga impapaay mo kadakwada. Ala, di ka matanagan manang, tawanan nyaman na kanyak day chay. No bilang awanan ti pang sustinir day ti store, isaradan na. Awanan ti maitulong ko, no may papan ti store. May ang magnakam da dya lalaki, no awanan ti namnamain da pangalaan da, iti pagbiag da. Kastamad ti kayat ko ang mapasamak ading ko. Husto, nagiti tulong nga impaay mo kadakwada. Naamuanan ni Uncle ti pan nakalugi ti store. Saan ka nun at tumulong ko na ni Nanang? Anya nga nga ti mabalin no kastante desisyon na. Kapilitan nga isaratan ti store. Agsapol ka matan iti panggadam. Tapno da pagbiag tayo kadagiti anak mo. Kapilitan na bakit? Si kamot laeng ti makinbasol. Inikan na ta ni Uncle iti pagbiagan tayo. Ngam imbisyo mo't namin. Awan ti bumaknang iti sugal Elmo. Tandaanam dayta. Anya nga ita, di uray pagsugal mo, awanan pangalaam. Bakit? Agnakam ka kumamutan Elmo. Kaasi dagiti anak ta na agtultuloy ti kasta nga aramid mo. Awanan tinamnamaan ta atulong nga agapo ka ni Uncle Ed. Iso asikan ti mangipamuspusan iti pagbiag tayo. Nasakita panunutan man ang Emmy. Imbes ko nakarkaro ang mapaduras mi ti negosyo nga imbangon mi, babaan iti tulong ni uncle ko nga Ed, saan tanalugi kat kapilitan ang nagsubli kami iti kinapanglaw. Iti pan nakalugin ti Stormy, kapilitan nga rod ang nagsapul mutan iti panggadan ti asawa. Nalaos ti bain ko idi imawag ti pangamaeg kat nagsarita kami. Naimbaglakit din, taimukuuken iti kaunggan ni Uncle Ed, ti kinasingpet na. Tatunggal yawatan nak iti kwarta ni Nanang, ibagana ang naggapu iti ulitag ko. Nupay kasta, jak impak pakaamo ken ni Elmo, nga agtultuloy at tultulungan na kami ni Uncle Ed, tapno dikat agsammakad manen, kan mangnamnama iti maipapaay kada kami at tulong. May sapay abanag a pagyamanak unay iti namarso manang, kat tinamin pinsanan a panagbaliw ti asawa. Nalabit a nakaamirisan,
Kalpasan tinalaos apan nakaibabain mi iti ulitag ko, gapo iti nasumok na abisyo. Tasipod idin, saanan anabakbakante ti asawak. Kanayon nga dapakitaggadan na, iso adagiti itad kanyak ni nanang anaggapu iti ulitag ko, ibang bangko nga iso ti pangalalaak no daytay makamtud kami. Sakon to pagparangan iti asawak nga ut-utangag, tapno sukatan na, tunggal agsweldo iti pakitagtaggadan na. Daytoy iti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Lilia. Pagayam ko Lilia, nagasat kayo, taadakas iti pangamaem a madadaan at tumultulong kada kayo. Sigun iti kaaduan, saan arumbang nga dapalimad iti nagbaetan ti agasawa. Ngamno para iti pagsayaatan ti nabukal a pamilya, ayunak ti desisyon mo, adimon ipakpakaamukan kwa na ti maipapan iti ipatpatulod ti pangamaem, nang runakat kunam anakaamirisan ti asawam. Para ngamin kanyak, husto ti araramidam, tasaan mo't nga idawdawat. Ngam no maamuan ti asawam ti maipapan iti itultulong ti pangamaem, ang mga nukalaat nga agsubli ti ugali na, amang namnamalatan iti maitultulong kada kayo. Taginayunam nga rod ti mangbayabay iti asawam, tapno agtultuloy matan ti panaggagat na, para iti masakbayan ti binukalyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyan. Mapunan